Kalaallit arnartaat akuersiteqqaarnagit naartunaveersaaserneqarsimasut danskit naalagaaffiannit taarsiiffigineqarsinnaanngorput. Folketingimilu inatsisip akuerineqarnera misigissutsinik qaffakaatitsivoq. Nuannerluni pissangallunga taava inerneqarnera ilaa taanna akuerisaalluni taanna siunnersuut ima taarsiiffigineqassasugut tamatta. Taanna nuannersorujussuuvoq. Allanittaaq nutaarsiassaqartitsissalluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Spiralilersuisimanermut suliamut tunngatillugu kalaallit arnartaannut taarsiinissaq Folketingimi amerlanerussuteqarluartunit ullumi akuerineqarpoq. Tredje behandling af lovforslag nummer 11. Arnat akuersiteqqaarnagit spiralilersorneqarsimasunut taarsiinissamik inatsisissap Folketingip inersuaani ullumi taasissutigineqarmat kalaallit arnat arlallit najuupput. Henriette Berthelsenip misigissutsit assigiinngitsut aqqusaarsimallugit oqaluttuarpoq. Nuannerluni pissangallunga taava inerneqarnera ilaa taanna akuerisaalluni taanna siunnersuut ima taarsiiffigineqassasugut tamatta. Taanna nuannersorujussuuvoq, kisianni malugilerlunga imminut aamma angerlarama malugisinnaavara aliasuummerlunga, attortisimaarlunga. Arnat spiralilersorneqarsimasut taarsiiffigineqarnissaannut qulakkeerutaasoq Folketingimi inatsisissatut siunnersuut amerlanerussuteqarluartunit akuerineqarmat akuersiteqqaarnagit spiralilerneqarsimasut 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarsinnaalerput. Betydningen bag det her lovforslag, det kan ikke overdrives. Siunnersuutip tamatuma pingaaruteqassusia ingattaaneqarsinnaanngilaq. Tassami kalaallit arnat kinguaariikkuutaat misigissutsikkut naalliutaanik akuerinnittuuvoq ersarilluinnartoq. Folketingimi ilaasortap Qarsoq Høegh-Damip Naleqqameersup qujassuteqarluni akuersineq aatsaat aallartinnertut taavaa. Med disse ord, officielle ord. Oqaatsit taakku atorlugit pisortatigoortumik qujarusuppunga, taarsiiffiginninnissamut akuersineq aallarniutaannaavoq, aliasunnerpassuit misigisarsimasagut pillugit minnerpaamik taama iliuuseqarsinnaavugut. Tamassi tusarnaartusi, eqqaamaneqaqaasi. Tak for denne gang. Inatsisissatut siunnersuut taasissutigineqarmat Dansk Folkepartimiit kisiartaallutik akuersinngillat. Taakkumi arnat qallunaat aamma spiralilersorneqarsimasut taarsiiffigineqarnissaat kissaatigigaluarpaat. Inatsit taasissutigineqareersoq peqqissutsimut ministeri Ida Auken attortisimasoq suleqatitta oqaloqatigaa. Jeg har læst rapporterne. Inatsisissatut siunnersuummut tunngavilersuutiniittut nalunaarusiat atuarpakka. Oqaluttuallu ilungersunartuupput. Taamaammat inuup ataatsip anniaatit aqqusaarsimasai pillugit sunnertissutiginngitsoorsinnaanngilakka. Kalaallit Nunaanni niviarsiaqqat arnallu 4000-it sinneqartut 1960-ikkunni 70-ikkunnilu spiralilersorneqartut suliamut attuumassuteqanngitsut piffissami 1960-imiit 1991-ip tungaanut pisimasut qulaajarnerini erserpoq. Niviarsiaqqat naartunaveersaaserneqartut ilai 12-iinnarnik ukioqartut ilaatigut erserpoq. Arnat spiralilersorneqarsimasut taarsiivigineqarsinnaalerneri Henriette Berthelsenip qujarutigaa. Naalakkersuisulli nalunaarusiai marluusut aqagu tallimanngornermi saqqummiunneqarnissaannut aamma pissangavoq. Politikkikkut aqagu oqaluuserineqartussaavoq, imaat uagut inuiaqatigiittut nungusarneqarnikuusugut una, imaat taanna ila aamma taanna oqaluuseriumaarpaat, kisianni uanga eqqarsaaterpassuit tamakkua qaffakaatippakka aliasuummertarlunga qullillungalu ila pivunga. Saniatigut arnat sianillattaartut imaat nuannaarlutik, pilluaqqusillutik, qanoq iliussanerlutik aperalutik taamatullu. Arnat akuersiteqqaarnagit spiralilersorneqarsimasut 143 danskit naalagaaffiannik eqqartuussivimmut siorna suliassanngortitsimmata Mads Bramming eqqartuussisuserisuusoq inatsit taasissutigineqalermat Folketingimut malinnaajartorpoq, inerniliorneqartorlu pitsaasuunerarpaa. Så er det jo positivt, at man anerkender sit ansvar og rydder op. Danskit naalagaaffiata ajutoortitsisimanini pisullu nuanniitsut pillugit akisussaaffimmik tigusinera pitsaasuuvoq. Suliaq ajugaaffigaarput taamaattumik naggasiilluarneruvoq. Sullitakka sinnerlugit nuannaaqaanga naammagisimaarinnillungalu. Nalunaarusiat marluk Naalakkersuisut suliakkiissutigisaat aqagu tallimanngornermi saqqummiunneqarnerinut atatillugu KNR TV-kkut raatiukkullu nalunaaqutaq ataatsimut qiteqquppat toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaassaaq. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartup Kister P. Isaksenip ukiup tullianut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pakatsissutigaa. Aningaasaliissutaasartummi killeqarmata oqaaseqartartup allaffimmiunilu nunaqqatigiinnatillu marluinnaallutik maanna sulisariaqartarput. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartutut. Utoqqaat oqaaseqartartoqarfiani sulisut Kister P. Isaksenip amerlineqartariaqarsorai. Naammaginartumik kiffartuussineq ingerlatissagutsigu amerlanerusariaqarpugut. Ukiup tullianut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut. Aningaasarpassuupput. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep sisamanngormat saqqummiuppaa. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartoqarfimmi akissarsianut angalanissanut allanullu aningaasartuutinut 1,8 millionit koruunit atugassiissutigineqartut sullugineqarput. Isumaqarpunga minnerpaamik 1 millioninik qaffaavigineqartariaqartugut. Utoqqaat pillugit oqaaseqartartoq Narsami nammineq angerlarsimaffimmini maanna sulisarpoq. Allaffimmiorlu Qaqortumi aamma nammineq angerlarsimaffimmini sulisartoq soraartussaammat atorfik inuttassarsiuunneqarpoq. Tassa minnerpaamik ataatsimik ilaqqinnissarput pisariaqartivissorparput. Suliassalli Siumut isigisut eqqarsaatigissagaanni aamma immaqa ullup affaanik sulisinnaasumik aamma amigaateqarpugut. Sineriak isorartummat oqaaseqartartoq angalaqisuttaraluarluni aningaasat aporfigisarneqarpai. Oqaaseqartartuugama, sinnerlugit oqaaseqartartuugama pisariaqartittarpara piviusut takunissaa. Utoqqaat atukkaminnik naammaginninnatik saaffiginnittartut Kiisa P. Isaksenip oqarnera naapertorlugu ukiup siulianiit 300 procentinik amerlanerulersimapput. Taamaammat suliassat allat soorlu nittartakkami utoqqaat naggat gl-imi paasissutissat pisariaqartinneqartut ikkussornissaat ilaatigut aamma piffissaqarfigiuminaatinneqarpoq. Nittartagarput nutarterneqarnissaanut nittartakkatsinni paasissutissat pisinnaatitaaffiit ersarissumik utoqqarnut paasigiminartumik, qanigisaasunut paasigiminartumik suliarineqarnissaa aamma pisariaqartikkatsigit. Oqaaseqartartuuffiit allat qiviaraanni inuit innarluutillit pillugit oqaaseqartartoqarfik Tilioq sisamanik meeqqallu pillugit oqaaseqartartoqarfik MIO arfinilinnik sulisoqarput. Taamaammat utoqqaat pillugit oqaaseqartartup marluinnaanertik allanngortariaqarsoraa. Kaammattuutigerusuttorujussuuara inuit marluinnaalluta kivissinnaasarput killileeqqimmat, nukissatsinnik tunineqaqqulluta aammalu assaat amerlanerusut atorfissaqartikkatsigit utoqqartatsinnut taanna avaqqussinnaanngilarput. Nunatsinni utoqqaat 67-ileereersimasut 2020-mi 3800-nik amerlassuseqarput. 2040-milu 7200-t missaanniilissangatinneqartut immikkut ilisimasalinnit ilimasaarutigineqarpoq. Sakkutuujusaatitaasut nunatsinniinnerminni tapisiarisartagaat danskit illersornissamut ministeriata Jeppe Bruusip qaffakkusullugit nunatsinni tikeraarnermini oqaatigaa. Sakkutuujusaatitaasut nunatsinniinnerminni ullormut 14 koruunit 17 koruunillu missaannik tapisiarisartakkatik isornartorsioraat Berlingskep aggustip aallartinnerani allaaseraa. Sakkutuulli nunatsinni atorfillit ullormut 1200 koruunit missaannik tapisisarput. Ilisimatusartut Pinngortitaleriffimmeersut malussaatinik atortorissaarutilinnik ima ittunik qilalukkanut arfinilinnut ikkussuinerisigut paasissutissanik assigiinngitsunik Tunup kangerluani katersaqarput. Atlanticup imaata kissartup kangerlunnut sarfaannera sermersuup uukkartarfiisa aakkiartupiloornerinut peqqutaasoq qilalukkat uuttortarnerani paasissutissat ersersippaat. Sermip aakkiartorneranut immamilu uumassusillit ataqatigiinnerisa allanngoriartornerinut tamanna kinguneqartitseqisoq aamma paasineqartoq Pinngortitaleriffik allappoq. Allarluinnarmut saassaagut. EU-kommissionip siulittaasua Ursula von der Leyen ministeriuneq Mette Frederiksen peqatigalugu nunatsinnut tikeraassaaq. Kalaallit Nunaannut septembarip arfernani arfineq-aappaanilu tikeraassapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen tikeraarnerminni ataatsimeeqatigissavaat. Ataatsimiinnissaat qangali pilersaarutaagaluarpoq, pisulli assigiinngitsut pissutigalugit kinguartinneqarnikuulluni. TV 2-p nutaarsiassiinera naapertorlugu Ursula von der Leyen EU-p nunattalu akornanni isumannaallisaanermut suleqatigiinnissamullu nalunaarut tikeraarnermini atsiussavaa. Tamanna pillugu EU-kommissioni sinnerlugu oqaaseqartartoq Reutersimut paasissutissiivoq. Nutaarsiassat tamaanga killeqarput, unnussiorluarisi.